दुनियानि जत पशु पाखि बुसुक जरातै निजिनि मालिक जे पुसुयै तुबुनाय बनो बुसुक जरातै माया ते हामजाकमा रौयैमान एबा खेबा हामजाकमा तंगैमान अबो नरक अ भिडिअ नि बिसिंतै सावैमाननाय tei nuguymannaय अ भिडिअ no nugmani yagulo norokni bo bwkhani mokolni muktwi klaiyawi tongwaiman glak bwkha kosto wngyawi belai kheno khak hamjaknai tei mokol muktwi klaijaknai अ भिडिअ kaisa borok kok sawimanya phano khukbai nijini feelings no express khlaimanya phano busuk joratwi maya tong malik no belai kheno khak hamjaknai अ भिडिअ abo kahai oboni swkangbo kaisa video rwjak tongo idni swkang je musuk no phalaimani tei malik o musuk no kwbagwi kapmani musuk bo haikhe no malik no yakarwi thangnani naliya o malik bai no srabwi tongo ar jrao haikhe a musuk no phadi phalka phalya saimanya tobe gana gini tongnai rok hingkhe force khlai tongo o musuk no jesa khe phano twlangna nangnai tamni hinkhe borok ni kaisa raida tongo borok je musuk rimani obono bosro waisale phalani nangnai jefru musuk rok mature wngwi paio phiaba oboni kahani hinkhe belai kheno juda o je malik pusuwi tongnai jere phangsini hoite o musuk no bosro romwi nijini bwsa haikhe pusuwi tongkha ada chario digirario jaga o berario abo kahaikhe khel rok khlaiwi sap sutra khlaiwi musuk no tonio haikhe no salsa hingka hinkhe kwrwi nok ni borok ba rang puisa ni bial wngwi rang puisa dorkar belai kheno nangwi thangmani bagwi o musuk no phalwi rwsinai hinui uansukka phalwi rwsinai rang sikwrwi hingka hinkhe kosto mosto o musuk no phalwi kisa misa rang manma bai kajo thepawano hinui uansuklaikha nokni borok rok bo hinkhe phalnani hinui borok naituklaiwi thanglaikha o musuk no bo yafarwi rohoka norok nugui mankha na o khorok ni borok musuk no tlang thangmani tei musuk thangnani muchungjakya je bo niji bo sawi tongmanma hai je tabuk bo malik bai je kok salai paimani o borok rok bono phalnani bagwi se tei oroni twlangmani yagulo tei bonogo kifili phaiglak malik bai tei nuglaiglak haikhe o borok khorok ni twlangwi thangmani romwi phiaba bo thanglia uklogo ufilwi unsruwi teisa beg khlai phaikha malik ni ganao je bo sawi tongmani hai wngwi tongo nijini feelings no sawi express khlaimani phano ano hak khlaiwi last alvida eba kheba goodbye ready haikhe bo ganao phai tongphaikha belai kheno mukti klaijaknai o video social media o viral wngwi thangmani yagulo borok rokni kaham hamya comments rok bo nugui mankha baksa kheba salai tonglaio amsukse nogo mal matari hingka hinkhe amsukse hamjago hingka hinkhe tangwi phalnani nangkha kubuni bo bebsa rok khlaiwi rang puisa ajiwi manbla rokni salai tonglaikha baksa hinkhe ba sao aw rang puisa dorkar je nijini sakni bwsano porjon se baksa kwrwi borok rok phalwi paio obole page musuk se obono phalnani tamo rok hinui salai tonglaikha haikhe musuk malik da ganao kifili phaimani yagulo malik bo tongwi manliya agni je bo bai amsiksa time spend khlaimani bono digrari twi beraimani aborok mangse muitung wngwi tongo bahaikhe bono adarok charimani khel khlaiwi tei abo haikhe no obono musuk bini gana phaimani yagulo kheno musuk no kwbagwi kapkha o malik belai kheno khak hamjagwi hinkhe norok o video nongmani yagulo tamo sanani muchungnai comment section o thangwi comment khlai salai di।